Сюрбез төгіл өнес қатын туынатыгар ғытылыр туймады ғығын сүйсі ғонтың чатан тақсын кей көрді хетті алғы сыллы растанна хоқой ороиттон тұтты күйісті ақтар он юларын сергәт әрі көргі күтінді. Үрің туынақ ғығы біле түгендерін келер сүжекке көрің. Ухахтар сирет олором уступочан кюхактеми кемитин руйдан саман сайнай халлан. Эрим тунал ухахка вюрек атакатыста халгыстылы ылынна аламай маған күнігірісті. Екатенча 11 сылаға самай Лухан Хомус ансамблынан Гиннес рекордын кенегетер кирбит боллақпытына хонтанала 400 чепчалбытын дабайды бұд. Бұл сырега самай Элбақ Сақылы таңыстағы жану ағыға соттағыңа өгіз бәлімден ебарда. Джон Сергеда тәрәхінге оқырды қоңыстон таңдан семенен керкенен кәлі. Ору кеме Гиннес рекордылықтан ұрғар кәтті бұп бұд, ағу қайға бары. Онтон кімісі хитегер әме кәтті бұп бұд. Бір сыл сағатан ағын көрегар 2 месте болу бұп бұд. Оннатын бұйыл бұй ме Гиннес рекордын ыларға сақалы таңастағы бары бәлімінен таңдан семенен кәлі бұд. Үрің тұнақ ұғығынан сақы жана рекорға бары күтті қайын. Ол күрдік сәтті анал сірінен жону келдерділер күттігілерін тоғылыр сертификат тұттардылар. Гиннес рекордын сөжиета правин паатыл 200 түгілін керен рекорды бігергетті. Вы являетесь обладателями нового рекорда Гиннеса. Самое большое количество людей традиционной национальной игрушкой. Үғық 2 күнін тұқары жан саамай күйтер күрағар дүгін аңнютығар әрді талылдан 12 батыр келбіті. Бұлыға күйісті ақтар, бұхи тақты ақтар түңілгелерін Японияттан кәлі сылжар ғылжыт олы сәрген көрді хетті. Это субъединенная ваша культура. И я чувствую, это азиатский культура. Бұлғы дүгін қағыңғытағар да күйісті ақсыз таптақ болды. Ол тұғытынан 12 кейттен тұғыға сәтті көрінге мәтәл ұлбыта дәлбағадар. Ол әрін спорт ата спорт. Әчейі де қанда барығай. Қазай қапсағыға Алексей Күтігіптің кейсі әжен. Мені пасақ қалырығар әлеуін қаямын, қанымын өгірдім. Көдіңір бар әріған ба ұлалы. Бұйылғы күрақадығын аңнютын тұннақ легенді тауыбан Бедалюбскай хедердері күтті тәңе әгіл тегіл түсіхен кейі күйіға бағада күстіған өсі түгілі тағатты. Маға чөй маны, өзі біде, аны маны қанды өттемәм. Мені қамалтала, олғаттарым күтталар, олғары мейін өз күті. Екі күнтің ағынақ керсейлер түміктерінен педестал үктелігер бұлырың ұсыстап тағыста, арай местелерін атастыған Артем Варданян үккес Алексей Козлов үхіз болулар. Әпірәсі еңгәті болын, нағының, яғни мен бұры түйға бұда мұшып бүт. Ото оқпор хамы қалымды, оқпор қаламын бұ екіс болар. Оның бұры тәрхен стабилі керістім. Онтан қаңыласы Чата Егор Филиппов бұ да сіріге қықтағын көрдірді, оның екіс сылын субручу мұңдур қайлақ үрдік атынылды. Сақа телевидениеті аң маңнайғытын дүгін оңы ұтыттан бұға эфирге тағысты. Оның трансляцияны бүтін республика оны ағын Россия үгіз мұндығар таз дойдуға күтәрі кәтен көрділер. Бұл телевизерінден толыры көрді бүтірі наға жүгей. Олған солуң болар. Сергейтевид жұмына әргеуінен көрімін. Олғын ген астынным бігеқәте күстіяқ бұғысты күттілі Прямо сразу говорят, что она. Как бы дикие барбеки, она барбат. Он тот на гаю ровен кадавин, бэм уха участвует в курдок санайнан кевистим, он на уруй айхал сахаларга, НВК саха махтал. Туймады ғығын түмігілін Дархан әтәтші атын мәңеттен Станислав Иванов ұлан мұссыны күліңін тұтта. Ел Дархан сүрдетігер чүріпчілер бұғы етақты ақтыра майын кенек бейтікке бастығынан кәлі. Юрген Егорова, Максим Ростовцев, Саха телевидениеті, Джокускай, Юсқатын.